भरदरं विष्णुं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। Okay, we start in the order. Kavita? Yes, ma'am. Yeah, shloka number 5. Swayambhu Shambhuradityaf Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu Shambhuradityaf Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu Shambhuradityaf Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu, bhu can be longer. Swayambhu Shambhuradityaf Pushkaraksho Mahasvanaha. Okay. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamah. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamah. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamah. Next, Madhavi. Aprameyo Hrishikeshav Padmanabho Maraprabhuhu. Aprameyo Hrishikeshav Padmanabho Maraprabhuhu. Aprameyo Hrishikeshav Padmanabho Maraprabhuhu. Keshav. Sh plus if. Shaf. Vishwakarma. You want to repeat? Yes, ma'am. Once I'll repeat it. Aprameyo Hrishikeshav Padmanabho Maraprabhuhu. Vishwakarma Manustvashta Svat. Sorry. Manustvashta Sthavishta Dhruvaha. Vishwakarma Manusvashta Sthaviro Dhruvaha. Vishwakarma Manusvashta Sthaviro Dhruvaha. Okay, next. Jyotima. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Okay, this is new. Okay. Prabhutastrika Kubdhama. Prabhutastrika Kubdhama. Prabhutastrika Kubdhama. Pavitram Mangalam Param. Pavitram Mangalam Param. Pavitram Mangalam Param. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitakshav Pratardanaha. Prabhutastrika Kubdhama Pavitram Mangalam Param. Prabhutastrika Kubdhama Pavitram Mangalam Param. Prabhutastrika Kubdhama Pavitram Mangalam Param. Okay, Santosh. Ishanah Pranadav Pranoj. Ishana Pranada Prano. Ishana Pranada Prano.
ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः ज्येष्ठ श्रेष्ठ प्रजापतिः So when we say together pranoj, no plus ij, noj. Ishanah pranadav prano jyeshthav. Sorry. Ishanah pranadav prano jyeshthav shresthav prajapatihi. It will come to the pranojma. Yeah, it will be pranoj. If you are saying it together, if you are breaking, Okay, ma. Ishanah pranadav prano jyeshta shrestha prajapatihi. one more time. Ishanah pranadav prano jyeshta shrestha prajapatihi. हिरण्यगर्भो भूगर्भो हिरण्यगर्भो भूगर्भो हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः माधवो मधुसूदनः माधवो मधुसूदनः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः. Okay, Shiva. E is long, okay? Even in the previous one, Ishanaf. Lot of people will say that that long will become short. Ishvaro Vikrami Dhanvi. ईश्वरो विक्रमी धन्वी ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमक्रमः मेधावी विक्रमः क्रमः मेधावी विक्रमः क्रमः. Shall we try the whole line together? Yes, ma'am. Okay. Ishvaro Vikrami Dhanvi Medhavi Vikramakramaha. ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमः ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमक्रमः. अनुत्तमो दुराधरुषः धरुषः plus kr. So you should hold the ik. Anuttamo duradharshak. अनुत्तमो दुराधर्षक अनुत्तमो दुराधर्षक. Dharu, ru should be said fully, okay? R followed by sha. What name did I ask you to remember, Shiva? Varsha. Okay, remember that name. So Varsha, R followed by sha, right? So that's the rule. So when R is followed by sha, you have to say R fully. Ru, not R. Okay, not darsha, darusha. Okay. Anuttamo duradharushak. Sorry, I'm getting if there. Try one more time. अनुत्तमो दुराधर्षक अनुत्तमोदर्शक. Good. Hold the ig for nya. Kritagnya kritiratmavan. कृतज्ञ Kriti. कृतज्ञा I'll repeat. Kritagnyah followed by ska. So ik. Kritagnyah
कृतिरात्मवान् कृतज्ञः कृतिराग रात्मवान् ओके मैम कृतज्ञः कृतिरात्मवान् कृतज्ञः कृतिरात्मवान् Ratmavan. You have to end it with in. okay ma'am Okay. Listen, okay? We'll repeat this. Next, Pavani, you can repeat. Ishvaro Vikrami Dhanvi Medhavi Vikramakramaha. ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमक्रमः ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमक्रमः अनुत्तमो दुराधरुषकृतज्ञकृतिरात्मवान् अनुत्तमो दुरादर्शकृतज्ञकृतिरात्मवान् अनुत्तमो दुरादर्शकृतज्ञकृतिरात्मवान् Okay. Next. Litika. Suresha Sharanam Sharma. सुरेशचरणं शर्मा सुरेशचरणं शर्मा विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजापवः सुरेशः शरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः सुरेशचरणं शर्मा विश्वरेता प्रजाभवः सुरेशचरणं शर्मा विश्वरेताः प्रजापवः विश्वरेताः ता plus if taf ta is long followed by if so it should be longer विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजाभवः विश्वरेताः प्रजाभवः correct आह संवत्सरो रो plus iv rov आह संवत्सरो व्यालः आह संवत्सरो व्यालः आह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः प्रत्ययः सर्वदर्शनः प्रत्ययः सर्वदर्शनः अह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः आह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः आह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः ओके गायत्री अजः सर्वेश्वरः सिद्धः hello ma'am can you hear me yes I can hear you अजः सर्वेश्वरश्चित्तः सिद्धः okay siddha yeah but anyway you have to say the whole line together so siddhas one more time ma अजः सर्वेश्वरश्चित्तः siddhis I hear some background noise siddhis sarvadirachyuta rachyutah सिद्धिर् सर्वातिरच्युतः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः रच्युतः रच्युतः
Okay. वृषाकपिरमेयात्मा विशाखपिरमे आत्मा विशाखपिरमे आत्मा Vrisha. Okay. Vr and then followed by sha. Vrishakapiramayatma. विशाखपिरमे आत्मा विशाखपिरमे आत्मा सर्वयोगविनिष्ठृतः. सर्वयोगविनिष्कृतः सर्वयोगविनिष्कृतः Sritaha. Sr. Like how we said vr, no? Vrisha. Likewise, sr. Sritaha. कृतः सर्वयोगविनिष्ठृतः. सर्वयोगविनिवृत्तः Okay. Next. Kavita. Vasurvasumanassatyas. वसुर्वसुमना सत्यः वसुर्वसुमना सत्यः Yes. Ya plus sa. Yes. वसुर्वसुमना सत्यस् Samatma sammitas samaha. समात्मा सम्मितः समः समात्मा सम्मितः समः Vasurvasumanassatyas samatma sammitas samaha. वसुर्वसुमना सत्यः समात्मा सम्मितः समः वसुर्वसुमना सत्यः समात्मा सम्मितः समः Samatma, ma is long, so you have to give that much time. Samatma. So if you see samat, mat will be longer than ma because ma plus it we are holding. So samatma sammitas samaha. वसुर्वसुमना सत्यः समात्मा सम्मितः समः Amoghav pundarikaksho. अमोघः पुण्डरीकाक्षो अमोघः पुण्डरीकाक्षो Vrishakarma vrishakritihi. वृषकर्मा वृषाकृतिः वृषकर्मा वृषाकृतिः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः. अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः Okay. Fully settled, huh? No, we're done. We'll repeat. Madhavi ma'am. Rudro Yes, ma'am. bahushira babhrur. रुद्रो बहुशिरा भद्रुः रुद्रो बहुशिरा भद्रुः Bab. Small b followed by bru is b and ru. So you have to hold the first sound, which is ib. Babhrur. Okay. रुद्रो बहुशिरा भद्रुः रुद्रो बहुशिरा भद्रुः विश्वयोनिः शुचिस्रवाः. विश्वयोनिसृचिस्रवाः विश्वयोनिसृचिस्रवाः Vishwayonish. That half sh deserves ish sound. Vishwayonish Suchishravah. विश्वयोनिसृचिस्रवाः विश्वयोनिसृचिस्रवाः Rudro Bahushira Babhrurvishwayonish Suchishravah. रुद्रो बहुशिरा भभ्रुर्विश्वयोनिसृचिस्रवाः रुद्रो बहुशिरा
विश्वयोनिसृचिस्रवाः अमृतशाश्वतस्थाणुर् अमृतशाश्वतस्थाणुर् अमृतशाश्वतस्थाणुर्. Okay, you're saying amritas. There's no holding of im there. Amrita. All three are separate. Amritash shashvatasthanur. अमृतशाश्वतस्थाणुर्. Amritash. अमृतशाश्वतस्थाणुर् अमृतशाश्वतस्थाणुर्. वरारोहो महातपाः वरारोहो महातपाः वरारोहो महातपाः. अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः. Okay, Jyotima. सर्वविद्भानुर् सर्वगः सर्वविद्भानुर् विश्वक्सेनो जनार्दनः विश्वक्सेनो जनार्दनः. Okay, you said it correct, but this is for the others. So Janardanaha, you can say it plainly like that, but the correct way of saying is ir. You have to hold the ir there. Janardanaha. Then you say danaha separately. It will sound good. Sarvagas sarvavidbhanur vishwakseno janardanaha. सर्वगः सर्वविद्भानुर् विश्वक्सेनो जनार्दनः. सर्वगः सर्वविद्भानुर् विश्वक्सेनो जनार्दनः. वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदाङ्गो वेदवित्कविः. वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः. वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः. Okay, Santosh. लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो लोकाध्यक्षस्सुराध्यक्षो लोकाध्यक्षस्सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः धर्माध्यक्षकृताकृतः लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः लोकाध्यक्षस्सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः लोकाध्यक्षस्सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुरात्मा चतुर्व्यूहः चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः चतुर्दंश्रश्चतुर्भुजः चतुर्दंश्रश्चतुर्भुजः चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः
चतुरात्मा चतुर्व्यूहश् चतुर्दंश्रश् चतुर्भुजः One more time. चतुरात्मा चतुर्व्यूहश् चतुर्दंश्रश् चतुर्भुजः. Okay. You said it correct, but it's dam, okay? Damsh, trush, damsh. It's not dra. A lot of people put dra there. It's the. Okay. Next. Shiva, we'll go back. We started from shloka number 5. Aprameyo, no, 5, right? 3, 4, 5. Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahasvanaha. Shiva. Swayambhu Shambhu Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahasvanaha. Swayambhu Shambhuradityah Pushkaraksho Mahasvanaha. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamaha. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamaha. Anadinidhano dhata vidhata dhaturuttamaha. You can say the next one also. Aprameyo Hrishikesha Padmanabho Maraprabhu. Aprameyo Hrishikesha Padmanabho Maraprabhu. Aprameyo Hrishikesha Padmanabho Maraprabhu. Vishwakarma Manustvashta Sthavishtastaviro Dhruvaha. Vishwakarma Manustvashta Stavishtastaviro Dhruvaha. Vishwakarma Manustvashta Stavishtastaviro Dhruvaha. Next, Pavani. Agrahya Shashvatah Krishno Lohitaksha Pratardanaha. Ma'am, can you please? Hold the ig for gra. Agrahya. Graha and ya are together. So grahyash. Okay. Agrahyash. Agrahyash Shashvatah. Agrahyash Shashvatah Krishno Lohitaksha Pratardhanaha. Shashvatah followed by kr will become ik, no? Shashvatah Krishno. Shashvatah Krishno Lohitaksha Pratardhanaha. Okay. Prabhutastrika kubdham pavitram mangalam param. Prabhutastrika kubdham pavitram mangalam param. Prabhutastrika kubdham pavitram mangalam param. Yeah. Prabhutastrika kub, ka and b, kub dham. Okay. Next. Litika. Ishanah pranadah prano jyeshtha shrestha prajapatihi. Ishana pranadah prano jyeshtha shrestha prajapatihi. Again. Ishana pranadah prano jyeshtha shrestha prajapatihi. Shresthav. Shre is long plus ish. So it should be longer. Shresthav. Some people, I mean, yeah, correct. Shresthav. Don't be in a hurry to finish Shresthav. If you say Shresthav, it's very ordinary. Shresh. That ish is half, right, in your book? Shre followed by sh is half.
So you have to linger over that. Shrestha Prajapatihi. Okay, next line. Hiranyagarbho. Hiranyagarbho bhogarbho madhavo madhusudanah. हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः हिरण्यगर्भो भूगर्भो माधवो मधुसूदनः. Okay. Next, Gayatri. Ma'am? Yeah. Ma'am, I have school today, ma'am. Can I leave? I have online class today, 9:45. Sure. Yeah, you are asked Sure. to join by 9:45, ma'am. Sure. Bye. Gayatri, you have time or you have to leave? Ma'am, I will chant this and then leave, ma'am. Okay, good girl. Ishvaro Vikrami Dhanvi Medhavi. We'll say whole line or we'll break it? No, ma'am, we'll say the whole line. Ishvaro Vikrami Dhanvi Medhavi Vikramakramah. ईश्वरो विक्रमी धन्वी मेधावी विक्रमः. अनुत्तमो दुराधर्ष कृतज्ञकृतिरात्मवान्. अनुत्तमो दुरादर्श कृतज्ञकृतिरात्मवान्. Say it confidently. कृतज्ञकृतिरात्मवान्. कृतज्ञकृतिरात्मवान्. Okay, bye. Next, Kavita. Suresh Sharanam Sharma Vishwaretah Prajabhavah. सुरेशः शरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः सुरेशः शरणं शर्म विश्वरेताः प्रजाभवः अह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः. अह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः अह संवत्सरो व्यालः प्रत्ययः सर्वदर्शनः. Good. Madhavi. Ajas Sarveshwara Siddhas Siddhis Sarvadirachyutah. अजः सर्वेश्वरः सर्वसिद्धिः सिद्धिः सर्वादिरुच्यतः अजः सर्वेश्वरः सिद्धः सिद्धिः सर्वादिरच्युतः वृषाकपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिःसृतः. वृषाकपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिस्पृतः वृषाकपिरमेयात्मा सर्वयोगविनिस्पृतः. Next, Jyotima. Vasurvasumana Satyas Samatma Sammitah Samaha. वसुर्वसुमना सत्यः समात्मा संमितः समः वसुर्वसुमना सत्यः समात्मा संमितः समः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः. अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः अमोघः पुण्डरीकाक्षो वृषकर्मा वृषाकृतिः. संतोष. रुद्रो बहुशिरा बभ्रुर्विश्वयोनिः शुचिश्रवाः. रुद्रो बहुचिरा बभ्रुर्विश्वयोनिः शुचिश्रवाः रुद्रो बहुचिरा बभ्रुर्विश्वयोनिः शुचिश्रवाः. अमृतः शाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः. अमृतः शाश्वतस्तानुर्वरारोहो महातपाः
अमृतशाश्वतस्थाणुर्वरारोहो महातपाः. Okay. Shiva. Sarvagah sarvavidbhanur vishwakseno janardanah. सर्वगः सर्व विद्वा सर्वगस्विद्वानुर्विश्वक्सेनो जनार्दनः. वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदाङ्गो वेदवित्कविः. वेदो वेदविदव्यङ्गो. वेदो वेदविदं Vidav, okay, the plus va is there, so dav. Vedo vedavidavyango vedango vedavitkavihi. Try. वेदो वेदविदव्यङ्गो वेदांगो वेदांगो वेदवित्कविः. Okay, good. Next, Pavni. Lokadhyakshasuraadhyaksho dharmadhyakshakritah. लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः. लोकाध्यक्षः सुराध्यक्षो धर्माध्यक्षकृताकृतः. चतुरात्मा चतुर्व्यूहश्चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः. चतुरात्मा चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः. चतुरात्मा चतुर्दंष्ट्रश्चतुर्भुजः. Okay, we'll close the session. Any doubts? No. Okay, we close it. Kayena vacha manasendriyaiर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. Have a great weekend. See you Monday. Thank Bye. you, ma'am. See you. Bye. Bye.